Já, Heimir, já, ansi góð spilamennska hjá ykkur í dag. Já, seinni hálfleikur var, fannst mér virkilega góður. Við svona í fyrri hálfleiknum, þá voru þeir að vísa okkur inn á miðjuna og við vorum að fara svolítið þangaði í seinni hálfleik að þá náðum við að nýta vængina betur og boltinn gekk í fáum snertingum, skoruðum tvö góð mörk og hérna hefði mér sjálfsagt getað skorað fleiri en 3-0 sigur, bara flott úrslit. Er takturinn að detta betur og betur í FH-lið? Já, maður tekur mið af seinni hálfleiknum að þá var hann að mínum mati mjög góður. Bæting frá síðasta leik en á móti kemur þetta náttúrulega bara eitt leikur og næst er erfiður leikur við KR í frostaskjólinu og við verum að koma með sama hugafar í þann leik og við gerum hér í kvöld. Segir það ekki okkur eitthvað gæði liðsins? Menn hafa sko, átt í einhverjum erfiðleikum með að skilgreina ykkur svolítið og já, sumir hafa ekkert verið yfir sér hrifnir af leik liðsins en þið hafi nú ykkur hefur gengið bærilega í stigasöfnu? Já, við sko síðustu leikti bryðum við mótin alltaf alls ekki nógu vel og við náttúrulega unnum í því í vetur og í hérna vor að reyna að laga það og hérna vera með fleiri stig eftir fyrir umferðina í ár heldur en í fyrra og ein svona leið í því var að laga varnarleikinn. Við náttúrulega fengum á okkur og mikið mörgum á síðustu leiktíð og svo höfum við svona reynt að byggja ofan á það og það hefur gengið ágætlega. Við erum búin að fá okkur eitt mark í hérna fjórum leikjum. Þessi sigur síst of stór og besti maður Blika, það var markmaður þeirra. Já, ég sammála því og við í seinni hálfleik fengum við virkilega góð færi, ég held ég að skoti í stöng og slá en við erum sáttið við þetta 3-0 heima, allir það er bara flott úrslit. Kannski kjánulegt að spyrja eftir svona samfarandi sigur og góða spilumennsku, en er eitthvað sem þú hefur undan að kvarta? Jú, ég meina að þetta er eitt og annað sem við getum lagað. Við svona á köflum í fyrirháleik þá spilum við ekki nógu vel, vorum að fara of mikið í gegnum miðuna í staðan fyrir að fara út á vængina og teygja svolítið á blikaliðinu en það lagaðist og við verum að byrja leikinn á móti KR á miðvikudaginn á svona kannski aðeins betri nótum heldur en í kvöld.